Сен ешкімге бермеймін. Сұрамас. Сұрамасын жанымның мұнарасын. Сені маған Тәңірдің өзі берген. Бейіште, беріштелер жылағасын. Мен сені көкте күнмен қызғанамын. Сезілеме жүректің мұздағаны. Мұны опасыз дүниеде күнәсі жоқ. Тәңірдің сүйіктісі. Біз ғанамыз. Біреу менің көзімнен байқар күзді. Мен сені ұмытуға қауқарсызбын. Имандылық заңдарын бұзған бұлар. Жүзігіген пенде деп айтар бізді. Айта берсін. Құлағыма ол сөзді деле алмаймын. Себебі мен сезімсіз жүре алмаймын. Өзгелерсіз күн кешсем өкінбеймін. Ал өзіңсіз өмірде сүре алмаймын. Айдай сұлуым менің, болайын тең сенің, жауқазындай жанарыңнан бақыт көруші едім, сенің мекен жайыңа асығып келуші едім жаным. Болашақ келіншегім, сөзіңе жұбанамын, бақыттан жылағаным, еркесі бір әке, үмітісің бір ананың, барыңа қуанамын, жаным ашын адалым ау. Тәңірді сұрағаным, әлем сұлу жаным сенің күлгін секілді. Бірге жүрсек бір ғасырда бір күн секілді. Сен берішті болу